Day, First Day. Awˬ hk'aw pehˇ teˇ nyi, hk'aw yaˇ caˍ teˇ nyi. Suhˍ la mehˉ awˬ pehˍ ne nyi leh miˬ paˇ maˇ. Awˬ pa leh hmawˇ gaˇ la oˇ maˬ. Teˇ ceuˬ te ceˇ mehˍ. Hi, baby. A ceh taˇ tcuhˉ ke laˬ chehˇ teˇ nyi teˇ ceuˬ ve a moˍ hk'aw suhˍ liˇ maˇ mawˬ wa law teˇ pawˆ. Awˬ pa ne nu leh awˬ meh paˇ g'awˇ leh. Hi, ma. You just do whatever they doing. Just copy. Aˬ miˍ hk'aw nyiˇ hk'aw shehˉ hk'aw kaꞈ maˇ hkiˉ mehˍ hk'oˆ ve aˬ paˇ leh, hk'e te chi nyi hk'aw chehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hkiˉ chehˇ ve law. Chi nyi hk'aw chehˇ g'a k'awꞈ hkiˉ leh chaw yaˇ maˇ maˇ sheˍ law leh. Go see in my purse. Where to put my purse?